Сывлӑх енчен хавшак ҫыншӑн спорт чи пысӑк шанчӑк. Вӑл ӑна пурӑнма вӑй-хӑват парать-ҫке-ха. Паян Шупашкарта япӑх куракан тата суккӑр ҫынсен хушшинче шашка-шахмат выляса мала тухассишӗн республика чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва чи вӑйлӑ 30 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Сусӑр ҫынсем ыттисемпе танах хӑйсене туйма, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнма пултарччӑр тесе вӗсем валли тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Спорт министерстви пуҫарнипе Чӑваш Республикин куҫ курманнисен обществи шашка-шахмат спортне вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ йӗркелесе пырать. Кӑҫал та тупӑшӑва пысӑк йыш пуҫтарӑнчӗ. Шашкӑлла, шахматла халь питех выляса каймаҫҫӗ. Ку вӑййа ытларах ватӑраххисем хутшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем сахалтарах. Ҫавӑнпа та эпир ҫамрӑксене явӑҫтарасшӑн малалла та. Халь ҫак да, япӑх тата куҫмансем хушшинче халь Кӑнтӑр поселокӗнче унта пирӗн шкул-интернат пур. Ҫавӑнта специальный тренер пачӗҫ. Ачасем хушшинче ҫак вӑййа ҫӗнӗрен выляса яма. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене пӗр-пӗринпе тупӑшма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Апла пулин те пӗри тепринчен маттуртарах иккен. Шахматла вылякансен хушшинче арҫынсем уйрӑмах хӗрсе кайсах вылярӗҫ. Куславккаран килнӗ Николай Зайцев пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Шашистсен турнирӗнче вара Каҫал спортсменне Сергей Зайцева ҫитекенни пулмарӗ. Хӗрарӑмсен хушшинче чемпион титулне Шупашкар хулинчи Вера Харитонова ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.